Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, inu amene muli achifundo chosasimbika, lero tsiku la namba 8 pamene tikupitiriza novena yathu yokumbukira chifundo chanu poyembekezera tsiku lalikulu la Mulungu la chifundo cha Mulungu la Mulungu lachiwiri mu nyengo ya Pasaka, tabweranso tsiku la lero kufuna kuyikiza m'manja mwanu abale athu a mpurigatoriyo. Ilandireni mizimu imene ikuzunzika mpurigatoriyo, ilandire chiusiro chosatha, ionetsedwe chifundo chopanda malire, kuti nawonso asunthe ndi kufika kwanu ku paradizo, akhale pamodzi ndi anjelo ndi oyera onse, ndi kutamanda dzina lanu kwamuyaya. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale anga okondeka mwa Ambuye, tizivomera kuti abale athu ena anatisiya, ngati makolo athu, azichimwene athu, azichemwali athu, agogo athu, amalume athu, ma cousins athu, ma nephews athu, ma nieces athu, anzathu osiyanasiyana. Si onse amene anatisiya amene anapita straight kwa Ambuye Mulungu. Ena mwa iwo akuvutika, akusowa mapemphero athu tsiku lina lililonse, kunena kuti ku purigatoriyo kumene iwo ali athe kupulumutsidwa. Timayimba nyimbo ija, muli anzathu uko mpurigatoriyo amene mizimu imene ikulipira machimo awo, ndipo timapempha Amayi Maria kunena kuti ayipempherere mizimu yangati imeneyi ichoke kumenekoko ndi kufika ku chiusiro chosatha. Tisangowasiyira Amayi Maria mizimu aziyipempherera mizimu yangati imeneyi. Ifenso tilinso ndi udindo oyipempherera mizimu yangati imeneyi kuti ichoke kumalo amene ali achiyembekezo kuti afike kumalo amene ali achiusiro chosatha. Tipempherere because iwowa chifukwa chonena kuti iwowa amakhala akudikirira mapemphero athu. Tiyapangira liti nsembe ya misa ina kuti asunthe kuchokera kumalo kwawoko ndi kufika kumalo kwina kumene kuli oyera osiyanasiyana? Tipanga liti mapemphero amene tikupanga tsiku la lerowa kunena kuti mwina mizimu yawo ichoke malo amenewo ndi kufika kumalo kwina? Timapemphedwa kunena kuti pamene tikunena tikuoneni Maria katatu pa tsiku, mzimu umodzi umachoka ku purigatoriyo ndi kubwerera kumalo kumene kupita kumalo kumene kuli kwa Mulungu. Bwanji ife tikuyenera kupanga zanga zimenezi zokhudzana ndi abale athu osiyanasiyana kuti nawonso azindikire kuti ifeyo timawayikira ku mtima kwathu. Chikondi chimene tinali nacho adakali moyo tikadali nachobe mpakana pano. Timaona anzathu osiyanasiyana akudzuka tsiku lina anyamula maluwa kapena nkhata zosiyanasiyana kukayika kumanda kukumbukira mizimu ya abale awo amene anasiya ndikupemphera kumene kujako kuti mizimuyo ngati ili ku purigatoriyo ichoke malo amenewo ndi kupita ku paradizo. Choncho tsiku la lero tikupempherera mizimu yangati imeneyi kuti Mulungu achitire chifundo, achitire chisoni, isunthe malo ongodikirira afike kumalo amene ali achiusiro chosatha. Tipemphere. Ambuye Yesu achifundo, munanena kuti mumafuna kuchita chifundo nthawi zonse, choncho tikupereka ku mtima wanu wachisoni choposa mizimu ya mpurigatoriyo, mizimu imene mumayikonda koma yomwe ikuyenera kulipira machimo awo. Magazi ndi madzi omwe anatumphuka ku mtima wanu azimitse moto wa ku purigatoriyo, kuti choncho mphamvu ya chifundo chanu iwoneke ndi kusangalatsa mizimu ya mpurigatoriyo. Atate amuyaya, tembenukirani ndi kuyang'ana mizimu yomwe ikuzunzika m'purigatoriyo, mizimu yomwe yafungatiridwa ndi mtima wanu wa chifundo chopambana. Ndikukupemphani kuti ndi mazunzo a Mwana wanu Yesu, ndiponso ndi ululu umene unadzaza mtima wake, chitirani chisoni mizimu ya amene akulipira machimo awo. Ayang'aneni ndi mtima wa chifundo cha Mwana wanu, amene anazunzika ndi mabala pa mtanda paja. Mwa Mwana wanu wokondeka timaona ubwino ndi chifundo chopanda malire. Amen. Munamwalira, Ambuye Yesu, koma kasupe wa moyo wa mizimu yathu anatumphuka, ndipo nyanja ya chifundo inatsekuka kwa anthu onse a dziko lapansi. Inu mwini moyo wa chifundo chosasimbika, fungatirani dziko lonse lapansi ndi kuzikhuthula kwathunthu kwa ife tonse. Magazi ndi madzi omwe anatumphuka kuchokera mu mtima wa Yesu monga kasupe wachifundo kwa ife, ine ndikhulupirira inu. Magazi ndi madzi omwe anatumphuka kuchokera mu mtima wa Yesu monga kasupe wachifundo kwa ife, ine ndikhulupirira inu. Magazi ndi madzi omwe anatumphuka kuchokera mu mtima wa Yesu monga kasupe wachifundo kwa ife, ine ndikhulupirira inu. Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ifenso zochimwa zathu, monga ifenso tiwakhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Tikuoneni Mariya, wachisomo chodzaza, Ambuye ali nanu. Ndinu odala kupambana akazi onse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya Woyera, Amayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi ya kufa kwathu. Amen. Kumvera kwa Apostoli. Ine ndimvera Mulungu Atate amphamvu zonse, amene analenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi pano, ndipo Yesu Khristu mwana wake yekha Ambuye athu, amene anayikidwa mimba ndi Mzimu Woyera, nabadwa mwa Mariya Virigo, anasautsa kwa Ponsiyo Pilato, anapachika pa mtanda, anamwalira, anamuyika m'manda, analowa m'limbo, ndipo kucha wake anauka kwa akufa, nakwera kumwamba, nakhala dzanja lamanja la Mulungu Atate amphamvu zonse. Adzafumira komweko kudzaweruza amoyo ndi akufa. Ndipo ndimvera Mzimu Woyera, Eklesia Katolika Woyera, ndimveranso kuti oyera ayanjana, Mulungu watikhululukira zoyipa, thupi lidzauka, ulipo moyo wosatha. Amen. Atate achikhalire, Ndikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa mwana wanu wokondedwa, Ambuye athu Yesu Khristu, ngati dipo la machimo athu ndi a dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Muchitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake, Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire, Tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa Mwana wanu wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, ngati dipo la machimo athu ndi la dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire, Ndikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa Mwana wanu wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, ngati dipo la machimo athu ndi la dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire, Tikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa Mwana wanu wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, ngati dipo la machimo athu ndi la dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire. Ndikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa mwana wanu wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, ngati dipo la machimo athu ndi la dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Chifukwa cha masautso ake. Mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Atate achikhalire. Ndikupereka kwa inu thupi, magazi, mzimu ndi umulungu wa mwana wanu wokondeka, Ambuye athu Yesu Khristu, ngati dipo la machimo athu ndi la dziko lonse lapansi. Mulungu woyera. Wamphamvu ndi wa nthawi zonse, mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Mulungu woyera, wamphamvu ndi wa nthawi zonse, mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Mulungu woyera, wamphamvu ndi wa nthawi zonse, mutichitire ife chifundo ndiso dziko lonse lapansi. Dzina. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chifundo cha Mulungu Chilibe malire, malire, malire. Chifundo cha Mulungu chilibe malire, chikondi cha Mulungu chilibe malire, malire, malire. Chikondi cha Mulungu chilibe malire. Tipemphere. Mulungu Atate amphamvu zonse ndi wamuyaya, landirani mizimu yonse ya mpurigatoriyo pamaso panu, ichitireni chifundo, ilandire kuusa kosatha. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, ndi tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Kupempherera anthu akufa. Ambuye, mwapasa anthu akufa chisolo chosatha, ndipo kuyera kosatha kwasire mizimu yawo, iwuse mumtendere. Amen. Mtima woyerayera wa Ambuye Yesu, mutichitire chisoni. Mtima woyerayera wa Ambuye Yesu, mutichitire chisoni. Mtima woyerayera wa Ambuye Yesu, mutichitire chisoni. Mtima wa Mariya osaipa konse, mutipempherere ife. Mtima wa Mariya osaipa konse, mutipempherere ife. Mtima wa Mariya osaipa konse, mutipempherere ife. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu amphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akusikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse.